Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Basta drama, jokes, kantahan, hugot, kag iban pa. Naisyaga Channel. Like, share, and subscribe. Naisyaga Channel. Oops! Kalinti anay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na tungod ari na ang Naisyaga Joke Time Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC Naisyaga Channel. Naisyaga Joke Time Drama. Tagkaron, sugura na naton ang pagharap. Patuntuon na ginang hambal mo, Daniel. Oo, Lolo Basyang. Palangga ko si Catherine. Well, wala naman ako siyang mahimo sa inyo nga duwa. Lola, nagapalanggaanay kami. Sa una kami ni Miloy, natabo man din sa amon. Gani batunon ko ikaw. Salamat, Lola. Salamat kay batunon mo ako. Pinakalipay ko gid na, Lola. Do sa ano ba lang nga? Okay na sa imo relasyon namo ni Daniel. Malipayon kagid katama. Mas malipayon ako, Lola. Kaya tungod, bisan hindi ako makakita. Pero, ginpalangga ako ni Catherine kag bato na ako sang lola niya nga gwapa. Aba, ginbola mo pa ako, ha? Wala, Lola. Matuod din ang ginhambal ko. Gwapa ka. Kita mo, nagustuhan ka ni Lolo Miloy? Ore, kasi may pensyon mo. Malakat na kita, boss. Oo, dyan, Roy. Maupod ko, Aldrin, siguraduhon mo lang hindi ka pahamak sa mga plano ko, ha? Ate o, boss, Ako pa. Bah, si Daddy na. Nagkapalapit rin. Enrique, anak, sadiin ka makadaw. Oh, Daddy. Mamasyar ako, Ano? May miga ka na, haw? Nobya. Damo. Pero, wala ko na sila tanan maluyagan. Ote, ano galing plano mo? Gusto ko lang sila matilawan, Daddy. Kanami sang akon, anak. Sunod gid sa akon. Daddy, siyempre naman. Sino naman bala ina nga babae, anak? Siyempre, Dad. Ang ipakita ko sa imo sang nagligad. Oy, guwapa to. Si Catherine. Gusto ko siya mangkon. Hindi. Wala gali luyag si Boss Enrique kay Catherine. Hampangan niya lang gali. Amay ng plano ko, Daddy. Ang maangkon siya. Kag siyempre, pwede ko na siya dayon mahaboy. Katulad sang isa ka basura. Kun amo, upod mong duwa ka amo ngayon eh. Hindi sila mga amo, Dad. Matuod. Hindi kami mga amo, tito. Mga gorilya, ina sila. Kung amo sinang imo plano, upod ako dira sa imo, anak. Sige, masulod anay ako, ha? Kaya hindi ako kagwanta sang baho diri sa guwa sang aton mansyon. Sige, Daddy. Kay malakat naman kami dayon. Anong himuon ta, boss? Mamakal kita. Ihatag naton sa pamilya ni Catherine. Tiyoy. Kamusta ang pagpapanilag ko sa imo sa kay Catherine, kag sa pamilya niya? Boss,
Pero may nagpamasyar sa ilang bulag. Kag, daw okay na sa iya lola, boss? Ano? Hindi ko ina mabaton. Amugid, boss. Dapat maghimo ka na sang tikang. Kag siyempre, boss. Ano? Ang bayad mo, anay. Naong kwarta ka gituod, Joy Masko. Ako ya, boss. Ihatag ko ang impormasyon. Basta, ihatag mo man sa akon. Obaw, Ati wala problema. May picture ako dire nila, boss. Hindi lang abi ako magsugot nga do ginatraidoran ka lang eh. Mayo kay tampad kagid sa akon. Ate, oo, boss eh. Tampad man ang bayad mo mong. Ay, abaw. Aga pa. Ari ka nagali di migo na inoy. Oo kag nagahigop-higop sang mainit-init nga kape. Ay, abaw. Ti, wala kita na. Aha. Siyempre may ara Areo mi sa di katasa Imo niya. Hala, da wala man naunod. Ay hindi. May buslot ang tasa. May pamangkot ko bala si imo migo toy. Ano na migo na inoy? Nga ang karbaw. Nagakadto sa turog banaw. Ati, siyempre, para makapaligo siya makatubog siya balahaw. Hindi Di nga man gali. Nga ang karabaw nagakadto sa turugban. Anong rason? Kay tiyang turogban, hindi man pwede makakadto sa karbaw mong. Migo na inoy. Ano na migo toy? Nagbata na balang amon baka. Ha? Nagbata ng baka nyo? Oo, te, migo toy. Anong bata sa baka nyo? Ati, siyempre, baka man alang-alang karabaw. Migo toy? Ha? Kabalo ka man mag-Japanese? Maghinapon? Oo, Ako pa. Ba? Oo, bala. May tiyo ko bala nga hapon. Baw? Kag hindi lang na ang tiyo ko na nga hapon, sagad na magmasahe. Are, pamangkot ko si mo, ho? Ano sa Japanese bi ang laswa? Ha? Tiyaboy pa. Dawala yan na matudlo sa akon, haw. Nga, ano sa Japanese ang laswa? Siyempre, otane. Ano? Otane. Amo na siyang hambal ko sa imo, Premiloy. May mga tao gidya nga nagahulat-hulat lang. Nagahulat-hulat lang sa libre nga kape. Pareho sa aton. Uy, hala, si Maskubado man na, Premiloy. Oy, Lolo Ilyong, Lolo Miloy. Ari gali ka mo dire. Uy, Maskubado, nga do kadamo siyang dala mo, haw? Siyempre. Iatag ko ini sa inyo. Ay, abaw. Kadamo nga groceries ba? Kag, wow, ang paborito namon nga kape, ara. Uy, amo ni Premiloy? Oo, tulungaan nyo na. Ara, pagusto ka mo da. Pagustohi ginawa nyo. Baw, ati thank you gid Pero do kahimala haw, nga do kadamo gid siyang ihatag mo sa amon. Ate, siyempre nagbawi lang ko sa inyo, Lolo Miloy. Kabalo ka naman nga, kamo man perming naghatag sa akon. Subong, ako naman. Tinga do kadamo sa imong kwarta haw. Ginpadalaan ko sang tiya ko sa abroad, Balibad.